Hayong ganangke coronavirus ebruma bai bororong ni langma aru tongka borok tongna sana bithi brai shamu humung bialo klaija obutu jora ro shamu shita tanglo ni mokolte bukha bushuk jote shidra abuni yakum muzaka komolpur bukha khasini srirampur amsayo Tangai mas neji sini salmari shalo borok kuri shingrop jorawo shebrutu gu shamu shita tamero tako nirendra te burmani kwailu shoksai rekha patika komolpur bukha ste srirampur ponche do khobja srirampur kamiyo Tako nirendra te burma shakni kolomte khiklai phangbrisai eba 4000 kwai lungsna mani bushuk imang rabja o kwai lungno toye pata thayo grini pishin kisa sidda hamkrai ungno hnei kwai lungsna mani baksaba khapka jora baksaba bubar bare thaisi tongkha o kwai lungko kwai shimia amote te thalik lungbo tongo Bebongno parna thanena jora ungja poguno tongo shikali sili mokolo kalaike beba thapla sawo tako nirendra de bormane kwai lungbo bkhashtrani mokolo kalai tini thapla saja pati mano toi kwai be baksa kha khamja nirendra de bormo tamushaka khane di bini khopdinyo Acha tako chungto thasingo ayango naikha nini kwai bagan lok khamjak numo chuno phunuka yangti khamka tai nini simiji oro kwai bagan tei kai boni khamnia abai rukni nung chuno saka chungni ji sobo nukha chung bere kuangma jagani kwai kaijak tongo tei joto jaga phamsi mane camera chung asu tisaimania hoiparo chung nukha henge nini je kwai jeta kaimani imo to patan jagano chung saimaka henge nung je mia kwai khamani nung ba miani sarok kwai khamka hai deba he mia kwai khampru ka nung noko dana bo jaga o tamungoi nung bagano ba phaijak ya phairok kisa tuno saikhara digari dara ang emne sa samake phain tongo eke mia bo phaiya kana ang tonlang liya tani bago hingkai yango corona virus bagai inu ke bonong nokre malaya hingkai hai mane yago ang dakti thaka ang phaibur ke kaham tongo eke aboni saidigo tini ko tabuk ang phainuk phaika haino ani bagan ambo je khamjak ke bosi nong nokre maria hingkai ambo dakti ne nogo ma thaka tamni baga hingkai ramao gari gura choriya bebinno borok ko ke blai nei kire eke tai 50 nik babu bo chini thanibo abo saklai jakba chungabono kisa proke ma tongka kisa ma manika mani bising tui nogo tongo nogo phaya ba tong thanibo tinibo ani 4000 moton kwai khamjak ko tabu ang a jaga no tabu norok borok sungoi ang tabu norok thanibo kok sai tongo haiklai moto pata jaga komolpur area ni ngawo ang kaijamani komolpur area ni pata jaga mo pata mo thana komolpur block khai dugla chopani block tai nong ponchai ke edisi Srirampur edisi village hani panchayat ingkang hoite ka karon thene nong ni hoite lasi ang ro mai kwai kaijamani tabu khambai thambai ka te tam khlaisinai blai kha hamyang goi tongo kwai nugo ang 4000 moton joto kwai khango 4000 pura aro kwai kham thamai ka a odara oro to ani simi kwai bagan tabu abato tabu khamma khai ani simi mane 4000 moton kwai khamka ingkai obang niji no kost khlai kaimani ang buini hoga samung khlai tu tuina mo kaijamani niji nok no khung no samung khlai tu tui tai buini samung khlai tu nang niji no mono kisa sara khlai kaite ang tini 4000 moton kaikya ang jeo kaimani no tabu joto beba khambai thambai kya oro te ba ani hai kwai bagan koek jonan tongo bon kebo khamya sudani ani tete se khambo ingklai tini ang abono takok song thani ang koinan mosongo sanan mosongo ani oma heke kwai bagan khamani nugaya khona ni belai tamhin kha hamya ungoi tongo tani baga hingka ang te bosakang sara ang kainan moton boya tam khlai kaina abono wasugaya khona ang belai ani khamogjak ang abon baga wasugoi tongo tabu chongmaya tam kha ang ani bagano tesa ang ketar khlai mannai ba bahai ke khlainai ang kuno digi ama rama mayang tongo ang norong thane koina mosongo jodi kuno ama rama jodi ma kha hingkai nograno rama phonukai belekai sanai bosakang sarang oma no tesa tam khlai kai
Tabu to bohai himba mo 5 bosor rong to kuai thainani dige thang to man baksa ba bubar barkha tabu mana ni nogo chana ni nogo ba buthai thainani nogo henge joto bebak 4000 kuai khamthaka tabang busagango tabe samati klaya kone salam phaising bang tai manglak ani hangjong manangte anthena mai phan bakuri tayang mana ni he asuk khom ব্যক্তি to kaijamani abono tabo ang kaisa norong thanibo koyo norong jodi amahai kuno rama jodi mar khai hingkai khlaikai belaikai chabo tamni himba ang kuno sokladi sai jama yang patabo kaijamani ani kuai bagan bebak no khamtham badha te hase marwe lockdown dinja bororok malkhung paniya thangpai bebang muthubja bororok corona virus te bahike yogi mano chatokja obuti jorao shebrutubui krijan nukhung shakchukti kwai lengsna mano shokchai rija mabai ksawo som lukhlai jamasuk ingjaka amchani tong posong lukuro